Denggen kani subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Nakapas nga ikan, anak ko. Nagpintas ang maladag at impas ngay mo. Agyaman nak nanang. Naimbaglaan ng tada kayo. No saan? Diyak amo no anya tinapasamak kanyak. Nala, saan mo na panunutan dayta? Tinapatag. Nakapagpas nga ikan. Kat nasalun at ti apok. Maladingita naklaang nanang. Tawan mabangunan na nga ama. Ay, anyang arun nga iti maaramid mo anak ko. Kat di mo ta nagpakpakita ti ama na. Ti awanan bain alalaki. Linukunak. At damot gaya mon asawa na. Leksyon day taken kan anak ko. Intun sumarunaw. Nasken nga amuampay nga umuna ti kinatao ti agaram ken ka. Sakbay a makirelasyon ka ken kuana. Uwan nanang, amok itan. Kat pakawanandak ko ma iti pakaibabainan nga insang bay ko iti pamilya tayo. Ti importante kat saan ka nagpanunot iti made kontra iti sikug mo. Padakkelem ti anak mo. Kabailam day ta anak ko. Adda kami laeng dito'y a pamilya maanakasuportakan ka. Agyaman nak, nanang. Ne, apay dagito'y nagado nga arwatan ti ubing nanang. Ay na, intad ni manang mo day ta anak ko. Impatulod na, apaman anaamuan na nagpas ngay kan. Perme aragsak na idinaamuan na babae, ti impas ngay mo. Ala, nagadun da ito, nanang. Wen, anak ko. Amo mat nga awan anak ti kabsat mo a babae. Iso amaragsakan, taadan ka anakan na babae. Katinton mabalin ka nun nga ipasyar ni baby. Umay nanto ka nubuludan. Ni manang at talaga. Ay, un gayam nanang. Agpapigsaak lang iti sumagmamano nga aldaw. Sumrakakton iti trabahok. Sapay la ko matamaanusan yung nga aw-awiran ti anak ko. Di ka agdanag, anak ko. Ada aklaan mo't dito'y balay. Siya kunti makaamaw ka ni baby. Agyaman nak nanang. Masapul amang gadak para iti anak ko. Amo ka narikat da ito'y anastrek ko. Ngamawan pagbabawyak. Taadan anak ko. Patpat unay ni baby nanang. Uray awan kwenta na a tao tinagbalin nga amana. Rombang laang anak ko. Parabor ti Diyos ken ka ni baby, iso nga ipatag mo ti anak mo. Ay na! Nasayat mo tadakan, sis. Kunak no agresign kan, kalpasan tinapasamak kang ka. Saan sis? Nakarkaro itan anas kan nga agagatak nagtrabaho. Taadan anak ko anas kan asuportarak. Sis, talaga ka di asaanan ang nagparparang dahi a demonyo a lalaki? Saanan sis? Ay. Nanipod na amuan na ama si Kugak. Kaslaso ka nagpukaw. Nasaya at mata saanan ang nagparparang. Diyak amo no niya ti maaramid ko kankwana. Kalpasan ti panangalilaw na kanyak. Pamilyado mat gayam ti awanan bain.
Talaga nga awanan bain, sis. Agasem, kunamlan asino alasing puti dagar aram kan ka. Ang tagayam, ha? Manangal lilaw. Ay na, nagima sa patayan, sis. Ala, saan ta na pagsaritaan dayta? Makadadaol iti aldaw. Ay, kumusta mo't nga dito'y coffee shop? As usual, adulat ti customer. Dagiti sigod asuki tayo, ken adu dagiti baro customer. Sapsapulid na kangar dagiti customer mo. Kunakmat, na in love ka, iso ang nakalive ka. Sika talaga, sis. Oy, pagkat katawaan ka laeng, iti kasta, malipatam amin abad ang nangyari kan ka. Ni, agsangputan na giti customer. Nalamiis nga minti panawan. Iso nga ado ti umay agkape. Ala, agtrabaho takit din. Tapno makaaduta, sis. Nalpas man ti may nga aldaw asaan ang napupuutan. Wan nga rod, sis. Ang nadlaw ko akasla excited ka agtrabaho. Na-miss mo ti trabaho taan niya. Siyempre mo't excited ak mo't nga gawid. Tadagur uray kanyak nga anghel ko iti balay. Sa baligayam at talaga no dan anak mo, sis. Sabali ka na talaga. Idi, no kasti apa nag-aawid, pampanunuto mo na sa dino ti papananta. Hanggang ita, excited ka nga agawid. Oh my God, kasano akon, sis? Di ka man. Amok nga dagur uray kan ka itaypay. Ha? Isong agawid tan tane. Ama no mabangles nga gur-uray ijarwar. No, sis. Ama no panawan na ka. Ay, excuse me. Saan to ang mapasamak dayta? Love nak dayta, sis. Iso nga orayan dayta. Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan ni Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Aganad ka. Ang mga sangit-sangit kanto manan. Huh? Siguraduam lang nga saan nakaalukon day ta bagets. Ay na, nalukon na ko. Di makamoy ti biyag na. Awan kwarta na. Joke. Sika talaga. O sige nga Rod, mapantan sis. Ididamo manang, kasladyak maaklon tinapasamak kanyak, nang runa kat naganakakpay. Ngam iti panaglabas ti aldaw, na iliwliwag kumatlaeng ti amin. Nang runa no makitkitak ti anak ko. Pudno gayam jay kunada manang, nga uray kasano ti bannog mo, no makitam kan maagkamon ti anak mo, mapunas amamin pinsan ti bannog mo iti nagmalam a panagtrabahom. Inaramid ko nga rod nga inspirasyon ti anak ko, tapno nakarkaro pay nga aggagatak nga agtrabaho. Nanang, sa dino ti ayan ni baby? Ay nakaturog kalpasan ang nagdede anak ko. Kasanaw, nabannog ang nagayayam. Kasta ka din nanang?
Ang mga numabanbanog kayo matitikas taunay nga agaw awir. Ay saan anak ko? Nasingpot ni baby. Diyak to pa'y mapupuutan ti oras no kasjay nga agay ayam. Ay makaay-ayo ti anak mo. Wan nga rod nanang. No kasdi amalpas ti trabaho, kayat kun ti agawid adagos. Tapno makita kun ti anak ko. Maikat nga minadagos ti banog ko no kasjay nanang. Ay, kumusta mo ti trabaho, anak ko? Nasaya at matnanang. Uray kaskasano. Mailiw-liwag ko amin anapasamak. Gapo iti trabaho. Ay, naimbaglaang anta saan ka nag-resign iti trabaho, anak ko. Ididamo, kayat ko at talagang ti ag-resign. Gapo tamabainak iti napasamak kanyak. Ngam kinasarita nak ti boss ko. Kat nalawlawagan mo't laang ti panunot ko, nanang. Sana bale, amom to no sumaron no anak ko. Aganad kanton. Amo kadumtang tumot laang ti lalaki at talaga para ken ka. Ay, kasla mabuto nga payket din nga agayat, nanang. Kasla agpapadan dagiti lalaki iti panagkitak. Ay saan anak ko? Uray kita dumtang tumutla ang tinaitani ang makatakunay-nay mo, iti tungpalbyag mo. Trabaho manin sis. Talaga kasta sis. Naimbaglaangan ata da trabaho ta. Sana kas kadagiti dadumang nga awan pagtrabahuan da. Nagrigat sa mo ti biyag ita. Agyaman talaangan ta dapay kastoy a pagtrabahuan ta. Kon naklaang mat asis. Amo mo't naging enjoyak mat iti trabaho ta. Pangalaka iti pag-date mi ken ni loves ko nawan trabaho. Kumusta mat ti baro a boyfriend mo? Okay ka di matlaang? Well, getting to know each other pa laeng asis. Ha? Kasano akasta kat agde-date kayon? Of course! Kasano amok iti hustungay no saan kami nga ag-date? Siyempre, kwento-kwento, chika-chika, konting marites. Aging ga iti maibaganan ti amin, maipapanitibiyag na. Kasjay, sister. So, no adamot agaram kanyak, makidatak adagos, kasjay? Of course! Ang magandad ka, ta saan ka akas kanyak? Siyak, awan ti mapukaw. Manjakon sis, jakon kaya ti agayat. Ha? Natroma akon. Ipamaysaklaan ti panawon ko kan ni baby. Well, adakan ka dayta. Ngam no talaga sumangbay ti kagasat mo. Daytay kunada at dawan. Ay sis. Oray liklikam madungpar na kantulat ta. Ada simrek a customer. Mabit lang tay nakasikasuan. Okay, sis. Good morning, sir. Anya ti order yo? Coffee, please. Jayman bestseller yung coffee. Mabit lang, sir. Ito lang ang makitak dito a customer dito ya. Nasaya at mat, taman na yunan man ang ti customer mi. Ato yan ti coffee yo, sir. Nabayag ka din dito yung coffee shop dito eh. Yes, sir. Nabayag mo tan. Itaka yun sa laang ana isarong dito sir. Yes. Actually, kasangsangpot ko. Umayak lag bakasyon. Astig lang dito ti kondo apag nana ida. Kasta ka di, sir?
Isumat lagayam nga ita kayo laang anak kita ditoy. By the way, I'm Frank. Si Kani... Daisy, sir. Oh, what a nice name. Nasayat mo ta nakita ka dito a coffee shop. At dan pagpalabasa kiti oras ko no awan ti papanak. Makasikurmot nga mindag may sa ije kondo. Apaya deyo kadwa ni Mrs. yo, sir. Kan dagiti anak yo. Balo akon. Nabayagan anatay ti asawak. Kadagiti matduwa nga anak ko. Nabati da ije Hawaii. Adamutin pamilyata. Iso kaya rigan na nga may sa akon. No kasta, naggapu kayo pa ije Hawaii, sir? Wen, kiti mayak la agbakasyon dito eh. No kasta, welcome kayo dito, sir. Anytime, umay kayo laang dito. Oy, sis. Mayat mo't istoryaan nyo iti day alakay, Baro a customer, sis. Saan mo't gaya mataga dito eh? When sis, Hawaiano ti awag da ken kuana. Ken uso ti Hawaiano nga umay agbiro kiti ubing nga asawain na si ka. Ha? Di kasla tatang mo no kasta? Laklakay sapay ngam ni nanang. Ay, kasta talaga, Ang amom, adomot ka tagit gusto iti kakasta. Siyempre, panunutan dati siguridad da. Agasam ngay, na kalaysada ka, isurot da kan tumutin iti Hawaii. No siya kamay sa jak kayat. Agasam ngay dayta. Lakay ti pakiasawaam. Saan nun? Well, depende day iti tao. Kastay na kunakon, ado ti mayat ang makiasawa iti Hawaiano. Naamamok ni Sir Frank iti coffee shop a pagtrab-trabahwak man ng Emmy. Agtawan iti 65 ken maysa Hawaiano. Nagbalin a regular customer mi. Nasingpet ni Sir Frank ken makaayayo a kasarsarita. At dapay dagiti gundaway nga awisan na kami iti gayam ko iti ruwar, taawan kanu ti kadwana nga agpasyar. Kadwaan mi met no kasjay manang, tamaasyan kami kat nga rod, taagmay may samet. Nagbalin nga rod anasingad apagayam mi ni Sir Frank. Agingga iti may sa agundaway. Nasayat mat, ay manugot ka nga ag-dinner tayta, Daisy. Awan mat ngamin kadwam, sir. Iso nga okay laang. Total, awan mat papanak, sir. Frank kumalata, Daisy. Napormal unay naawagan na kiti, sir. Okay. No kasta ti kunam, Frank. Kasta. Amom, Daisy. Manipod nakita ka. Nakayawan akon ken ka. Pinalpaliw ko dagiti garaw mo ket kasta ti kayat ko agalad ti may sa babae. Frank? Iswadya ko nagpalpalikaw pa'y. Agayatak ka, Daisy. Ha? Dahil tati agpaiso.
Kat no kaya't naklakit di, ikalaysakan, tapno maitugot ka ni Jay Hawaii. Frank, may saak abalasang nga ina. Adda anak ko, babae. Linukunak ti amana, isasaan kami ang nagkatuluyan. It doesn't matter, Daisy. Ay ayatan ka. Kadi paay ko ti amin arang ay ti biyag, kada kayo nga agina. Basta, ayatan naklakit di. Sis, kasla damadmadlaw ko ni Sir Frank, Anya day jay, sis. Amom, agkursunada kan ka jalakay. Di mo ka di madlaw. Kanayon nga da ditoy, kan kastaunay ti panang matmatmat na kan kasis. Kinapudno na, sis. Nagdatonan kanya. What? Ay naku, huli na pala ako sa balita. Ay, anya ngay sis, agayat kakadimot kan kuana, Nasimpot ni Frank, ngamlakayon. Anyang tulangan nga iti ko na ang dagiti tao kanya, nang runa dagiti anak na. Ati kwartana, wano sa ni kuana laang tinalman ko. Apay ngamin ati ibaga ti tao ti panunutem. Sis, no agayat kakang kuana, Gina, go! Awan dakas na. Tsaka mo, sis. Narigat pa'y laang tag-desisyon ita. Damot nun marikriknak para kan kuana. Ngam agdwa-dwaak. Narigatan. Sigurado nga ibagada at ikwarta na laang ti kinayat ko kan kuana. Surutem no anya ti marikrik na anak ko. Saan da ka di akagura no kasparigan aklunak ni Frank nanang? No di kamali. Amang ano kasadaran kayo. Ay, mabainak kada kayo nanang. Anak ko, saan asyak ti panunutem? No talaga nga agayat ka iti dayjay a Frank. Apay adi mo suruten ti pitpitik ti pusom. Awan problema iti edad anak ko. Ti importante ay ayaten nyo ti tunggal maysa. Nanang, anya ti ammom anak ko. Amang ano dayjay a Frank tinaita ni akagasat mo. Ti importante ay ayaten na ka. Ken maaklon na ni baby nga anak mo. Daisy, kaya't ko maamuan no, anya ti sungbat mo, iti idardarirag ko apan nagayat ko ken ka. Frank? Ay ayatan ka unay, Daisy. Kat nakasaganak ngagbalin anasaya at ng asawa ken ka, ken ama ti anak mo. Sigurado ka kaditi day tangay bagbagan, Frank? Saan ka di asim kan apulos iti panunot mo? Nga amangan no ti kwartam laang ti kayat ko kan ka? Iso asong batak ti ayat mo? Marikrik na kasaan kakasta kita ti babae, Daisy. At undag iti niyam amuda kanya kapapalasang. Naidumduma ka. Sabali ti mariknak para kan ka, Daisy. Kaya't masigurado kiti bagi kasi ka ti babae. Akayat ko nga ikalaysa. Frank? Amok ti pampanunutam, Daisy. Ti mabalinasawan, dagiti tao kan ka. No apay makikalaysa ka iti may sa alakay akas kanya.
Saan nakakasdi a babae, Frank? Kat nakasagana ak amang panagnak kadakwada at talaga napatag kamutan kanyak. Ay ayatan kamat, Frank. Kat sapay ko ma, tama ipanagnak ko day takan ka. Oh, agyaman nagdesi. Ay ayatan ka unay-unay. Katapno mapanagnikak ti kinapudno ti panagayat ko ka. Ikalaysakan iti kabiitan a panawan. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Frank manang Emmy. Nupay adayo ang natataengan ngam siyak, napanagnakakmet ti kinapudno na kanyak. Kalpasan ti kalaysa mi, inurnos na dagiti kasapulan a papeles mi nga agina, tapno maisurot na kami ija Hawaii. Ita, adda kami dito'y Hawaii manang Emmy. Naamamok meten dagiti dua nga anak na, ken ti pamilyada. Ket napalalo ti ragsakda, taadda kanumanon mangipatpateg iti amada. Naparaburan kami met iti dua nga anak manang Emmy. Nagasatak takalpasan ti delubyo a napasamak iti biag ko, naparaburan akmet iti maysa a manangipateg nga asawa iti kinatao ni Frank. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Daisy. Daisy, pagayam ko, makapabang arik na daytoy a pakasaritaan ti biag mo. Maragsakan tadimtengen ti katakunay-nay mo iti tungpal biag, babaan ka ni Frank nga asawam. Pudno asaan a masukat ti panagayat, babaan iti edad. Ti importante, agin inayat kayo iti napudno. Kat napanagnakan dayta, babaan kada kayo ka ni Frank nga asawam. Ikarkararag ko asapay lakuma, taparaburan na pay ni Frank iti nasalunat ken atidugpay a panagbiag, tapno mananam yu pay ti ragsak ti binukelyo a pamilya. Alakastan, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti panakikuyogyo, nagsardeng daytoy a kapitulo, ngam intayon manenti sumaruno nga istorya, saan yo alipaten a sumurot. Denggen ken i-subscribe mo ti kanala ti Masakbayan ni Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Maragsakan naklaunay Meliton, takamaudyanan na, ingkadang munti agtalinag dito Pilipinas. Nabayag mo tan nga abroad pining. Kan maisa, nakaipundar tamutan. Adan basit agroseryang ay matmatunam. Siyak mo't, panggap ko ti mangibangon iti talyer. Talaga nga adalat ta pakainaigan itilugan ti kayat mo a negosyo Amo mo tanay sa makitilugan, bakit? Sa bagay, kan maysa, in demand mo't itati kasta a negosyo. Ado nga minan dagiti adalugan na, kat masansan nga iti talyar ti pagkamangan dagiti saan a makabaal a gumatang iti baro. Talaga mo't. Isa masigurado kung awan ti pan nakalugi ti negosyo apang panunutag, piling. Ala, noan niya ti amom apagsayaatan para iti masakbayan tayo iti anak ta, suportaran ka, Meliton. Agyaman pining.
Alangarudan, maturog tantan rabin. Laglagi pa, karik ka ni tata nga anak ta, asyak ti mangitulod kan kuana iti pagadalan iton bigat. Iso ang maturog tan pining. Tata anak, nakasagana ka ka din. Yes, Daddy! Ang mga nadapay nalipata anak ko. Awanan, Daddy! Sigurado ka? One, Daddy! I'm ready! Malangarutan, umuna ka ni garahe tagpakadaaklaan ka ni Mamim. Sige, Daddy! Piling, mapan kamin ka ni tata. Ayan mon. Umayon. Oh, itad mo dahi ka ni tata apaman adumtang kayo iti pagadalan. Ne, anya kay daytoy. Ti merienda na nalipatan na. Anya? Kat no dinamag ko pa'y naawan tinalipatan na. Kat kunanamot ni awan ka no. Ay na, excited nga min di anak ta, si katimang itulod kan kwa na iti pagadalan. Iso ang nalipatan nanday ta merienda na. Iso nga alaamon, kat di mo liplipatan nga itad kan kwa na. Talaga na laos ti iliw mo iti putot mo anak ko. Siyempre matananang, manoatawon niya da ka abroad. Di makil ni tatang awana kiti sibay na, gapot amang manggada kita dayo. Iso nga ita, tadakan diti pagilian tayaw. Ipapapas mo ti mang taripato ka ni tata, kasta ka day. Wananang, kaya't kung ay parik na kankwana, tinalaw sa panang ipatag ko kas amana. Dayta, ti pangdayawak unay kan ka anak ko. Talaga pagwadan ka nga adigi ti pagtaangan. Ag-asam, tanakaipundar kan para iti pamilyam. Saadla para kadakwada. Nairanod kami pa'y kanitatang mau. Kastamat tan dagiti dadakkel ni Pinay nga asawam. Pinadakkel na kasana na imot nanang. Amoy dayta. Banag apakaragsakan mi unay kanitatang mau. Gapo tasim magapsap kan ka dagiti sursuro kan pamagbagamay. Nanang. Iso nalaos mo ti ragsak ti partido ti asawam. Idi nga rod na udi ang nagrarana kami kada abalayan. Ay na, Militon, napalalo ti panagyaman da kada kami. Tanapadakkel da kakanaw ang nasayaat. Kasta ka din, nanang? Wananak, iso ang nalaos ti ragsak mi ni tatang mo. Ipampanakkel da ka unay, Militon. Kumusta ti baknang? Anya bak na nga ibagbagamot, Doray? Mala, pahambol ka mat, girl. Talaga matabak ng kan. Adang arudan bukod mo groceria, saan ka di? Pundar ni Meliton nga asawak dayjay, gapo iti panagabroad na. Siyakla ti mangi matmaton. Ay, loka. Di ka man? Asawam dayjay. Siyempre, conjugal property dayjay mo't adaman ti mapasama ka saan na mapadpadaanan. Sika talaga, Doray. Saan ka nagbalbaliw? Managrabak kalat taging gaita. Aywan gayam, pagpapaayam itangay. Sa dino kumapaingay. Kasi ti sigod agsansanay kadagiti babalasa nga ag-Japan. Kasta gayam. Napintas mo't nga rin ta raket mo Siyempre, dakkel mo't ti matmat gadam dita. Medyo, naalalwan lata ti panagbiag mo tabak ng kan. Makunak amay sakan at Donya.
Malaksit nga agkaubingan, nasingad pa'y nga aggayam da pining nga asawak kani Doray akamang ti LGBT manang Emmy. Iti na minsan ang nagkikinantyaw kami kadagiti gagayem ko na isarong kami iti maysa a pagiinuman. Tijak ammo, ijay gayam nga agpapaay ni Doray. Gaputan na kantyawanak, napilitanak nga rod ang nagpakitang gilas. Iso nangala kami kadagiti babae akadwami, kabayatan ti panagjajamming mi nga agbabarkada. Ni Doray tinangyam amu kanyak ni Eli. Agtawan iti 19. Denggen ken subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Kan agpapaay iti napanan mi a pagiinuman. Agyaman na ka. Tatinong palmuti karim nga agsubli ka dito'y pagpapaayak, Meliton. Nonya timbagak, aramidak. Isong adda kita dito eh. Ngam apay ngagpay may saka. Apay adi mo kadwa dagiti gagayem mo. Kinapod nuna, awan ti makaamong ay mayak dito eh. Ha? Imbagak mo tan kay di damo nagamamuta saan ka di. Agsubliak, tapno makapagsolo ta. Meliton. Kaya't ko lang maamuan. Sapay lang ko matasaan na masayar tirik nam ha. Apay nagtinag kay ti kaso akita ti trabaho. Dito tadamot lang ha. Ken ubing ka pa eh. Apay di mo inlupas ti panagadal mo. Jakla ko makayat amaamom da ito eh. Ngamtangay nagdamag ka. Sige, ibagakkan ka. Dumdum nga gak. Indadanas nak tinagbalin akaayan ayat ko. Anya? Kat idim pa kamok kadagiti dadakkel ko. Imbes sa tulungan dak, pinagtalaw dakpay. Tasayo tak kanungamin. Nagkatang-katang ak idi. Aging gaan amok tagtagi ko iti daytoy nga inuman. Kunak na pud no tulungan nak. Saan matgayam? Tapi nagpainak ditoy. Kalpasan ana umaan nak. Manipod idin. Sinursurok ti agbalin ana tibkar tapno agbiagak. Aging ka nakairwama konday ti apanggadan. Nga iso ti ayan ko. Aging ga ita. Aldaw gaya man. Ay sus, naladawak man din ang nagriing. Ti anak ko, intulod nga tan ni Piling. Nasaya at nakariing kan lakay. Apag iso, naluto kon da ito inangar a karnet baka para iti pangaldaw. Pangaldaw? Anyat oras na ya? Katno alas 11 pasadon iti aldaw. Anya? Ay sus, talaga gayam analadaw ka nagriing. Ni tatangay, asino tinang itulod kan ko na iti pagadalan? Inggidan ko na tapag isumot anak itsendaak. Kaya't nakangaurayan, ngam ko nakasaanan ta sigurado amaladaw kang agriing. Ay, pasensya kan Piling. Diyak matan napupuutan ti oras. Si kakit dimat, awan anyaman na. Ala, ingka agdiram uson tamangan kan. Agiddan tan amangal daw, tamabisinak matan. Kalpasan na, agsubli akon iji groserya. Kunak man numangibangon ka iti talyer mo, Meliton. Nanang,
Apay nga aging gaita nga ay, kat di ka matlarugyan ng tibagbagam atalier ang negosyom. Kuan nanang, jak pa'y ngamin masango. Nay, kasano adi mo masangaw? Katawan mo ti sa bali apaka kumiko umamanak ko. Nanang, Sigo ni ti asawam. Naita ka no matlatan makisinsinnarak ka dagiti gagayem mo ti ininto na ram. Dandan ni rin nabii kayo kanumutan nga agiinom. Saan adakas ti makidanggay ka dagiti gagayem mo Meliton? Nang runak at nabayag a panawan asaan kayo ang nagkikita ka nagdadanggay. Hangam no kanayon mo na ikat sa bali daytan. Nang runa no si kaakanayon ti aggastos. nanang, Kita ambot basita anak ko. Di ka aglablabas. Taamangan to kat no agbabawi kanto iti udi na. Onya, magustuhan ka di dito apartment mo? Wan Meliton, katagyaman na ken ka. Awan tarong ba nga pagyamanam? Imbagak matan kan ka. Inayat kan, Ellie. Meliton, ay ayatan ka mat. Itala ang anak kariknak iti kastoy. Ngamkid daw kan ka ha? Agan nadta ko ma. Amo mo ta pamilyado ak. Sana rumbang amaamuan ti pamilyak ti maipapan ka data. Maawatak. Kat pasensya kan, no nagbasol kan iti pamilyam ka po kanyak. Di kagdanag. Awan ti pamabalaw ko kon ka. Kaya't ko lang apan kan ka, Meliton. Tiyan niya. Sigurado ka kadi, nga ayat ti marikrik nam para kanyak. Apay anadamag mo dayta. Amangan ngamin no asila ang ti marikrik nam para kanyak. Gapo iti naamom ang naglabasak. Pangaasim, no asila ang ti marikrik nam. Isong aramidom ti kasto ita. Saan ko ma? Agba nagakla ang amas na... Pangasi, Meli. Di ka ko man nagsaupay. Imbagak maten, ay ayatan ka. Ipatpatag ka. Kat nagtaod day tayo ti kaunggak. Iso asaan nga asila ang ti marikriknak para kan ka. No di kat napudno nga ayat. Amok idi nga agdadata abasol ti inaramid ko, manang Emmy. Ngam sa anak kon Apolos ang nagpanunot. Tilaan nga napatag kanyak idi, kat maipamaysak ti atensyon ko kan ni Ellie. Pinagsardan ko nga agpaay iti pagiinuman ni Ellie, kat inted ko ti amin akasapulan na. Saan anakadlaw ti asawak, gaputa saan kumot asinagid ti urnong mi. Ti kwarta nga inurnong ko apara ko ma iti pagpatakder ko iti talyer a negosyo ti binusbus ko. Amo ka mas daawan ni Pining no apay ajak matlaangan rugyan ti imbagak idikan kwa na a negosyo. Ngam saan laeng a nagdamdamag kanyak. Aging gaadimteng ti panawan a nagbalinan a naturay ni Ellie.
namot ng tigastoy Meliton? Di nakmat papatpatan iti kwartan. Ah, Kada umay ka ditoy, mangtad ka lang iti kasapulak. Agbayad ka iti abang kun amin nan ababayadan. Ngam di nakmatik ikan iti kwarta. nay. Anya saan? Kanayin mo't ngayaw. Panagkunam, umdas ti 1,000 a pesos nga ititad mo kanyak tunggal paragsakan ka. Ah, Kasano mo tundag iti kasapulak para iti bagik. Diyak pa yan makagatang iti kayat ko agatangan. Tanagbasit mo tititad mo kanyak. mabit lang, Eli. Di mo't inikan kay ti pagpuunam nga agnegosyo. Ngam aging gaita. Awan mo't ti rinugyaman negosyo. Tanya ti kayat mo pagparangan, Meliton. Manggedak tapno maadaanak laang iti kwarta. No ingkab balaynak, pues, rumbang lang arod nga ipaay mo ti amin na kasapulak. Ikanak iti kwarta, no di mo kaya tasinaan ka. Anya? Wano saan, ikanak iti dakkel agatad, tatalaga nga aramata kon apang rugi iti negosyo. Adda na pinta sa negosyo nga in demand ita. Ikanak iti pagpuunak, tapno na anayas ti amin, Meliton. Pining, bakit? Mabalin ka da mangirwara kiti kwarta iti bangko. Ne, katuan ngam pangaramatam aya. Adang amin sinarat ko ang negosyo, kat masapol ko ti puunan. Di mo matintuloy tinagtalyer. Apay no ti pangrugyam ko mga agtalyer laangan ti aramatam. Saan mo ko maapanunutan adi kakayat nga ikan iti kwarta? Ngam adamot ti puunam apagtalyer mo kuma. Saan ka di? Bakit? Naramat ko da kwarta. Ne, anyat na nga ramatam, kat di mo matintuloy tinagtalyer. Ako ang amin. Jay, naloko ako. So awanan ti pagpuunak ko mga agtalyer. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kasano analoko ka ako nam? Bakit? Mabalin ka di. Saan ta na pagsaritaan pa deta abanag? Basta palubusan ako maamangirwar iti kwarta ta iti bangko. Tada na patag apangaramatak. Abulan ajak nakasarong ka rita apartment ni Eli. Sipod inyawat ko kun kuha na ti dakkel agatan nga inuwar ko iti bangko mi kan ni Pining. Siguro, napinta sa damag mo ti ipasabat na kanyak. May papanitimbaga na ang negosyo, apangaramatan na iti dakkel agatan aginintaw na kanyak. Aday tante apartment ni Eli. Diya akong indano di titulugan. Ni, agore ka. Apay nga na nakapaskil nga apartment for rent dito eh. Anya ti kaya tasawon dito eh. Pimanaw ka diditan ni Eli. Sa dino tinapanan na. Kanapay adin na yung bagbag ka kanyak. Awagak ni Eli. Masapul ang maamwak no anya tinapasamak. Awanin ti sa baling amok apagdamagan may papankin ni Eli no saan na si ka, Doray. Nang runa kat Jack mo ten makontak ti cellphone na. Ay, Meliton, amo mapagtalkanak. Tao na pulos tinaamuan ni Pining maipapankada kayo ka ni Eli. Doray. Aklo na kayo may dito ni Eli. Nagsarak dalang dito iti may sapay a customer na. Anya customer nga ibagbagam, Doray. Ala,
Apay, di maamo nga uray di niya lamon iti apartment ni Ellie kat sumsumrek pa'y laang ditoy. Tanda pagsalitaan nyo kanumet. Anya? Tay tatagpay sumiliton. Pinalubusam ka na sumreklat ta ditoy. It's a regular lata sumsumrek dito ni Ellie kat ag day of laang no maturog ka iti apartment na. Sana po no day tadoray. Awan ti kasta saritaan mi. Miso mo timbaga na kanyak. Alangan mo't nga gulbudak kan ka. Diyos ko. Ti ibagbagam iti at sinarak na customer na ditoy. Sino day jay? Apa anak sinarak da? Di ko na ni Ellie, nakisinan kan ka, tagkabil ka kanumat. Nauyong ka kano. Anya? Katya bagbag ka customer as sinarak na ditoy, nagkuyog dan Ti amok, umadayudan, tapnosan mo kano na masarakan ni Ellie. Gaputa pinangtaam kano. Diyos ko. Kasla nagpiang-piang kanyak ti langit kandaga, iti kasday anaamuak na ng Emmy. Diyak laing pagarop nga itilaksid ti kinasayaat nga impakitak ka ni Ellie, siyak pa'y gayam ti nagbanag adakas. Inrisgok ti kinaulimag ti panagdan naming agasawa, gapulaang kankwana, ngamlino ko naklagayam. Maaklon ko kuma ti panangloko na kanyak, ngam ti pagsakitan unay tinakam ko, dandanin na ibos ti kagudwa ti naipundar mi nga agasawa, gapu iti manangalilaw a babae. Tinaangan pagyamanak manang, awan apulos tinaamuan ti asawak, iso ang nagtalinaad anasaya atak kenkwana. Tapno malitupak tinabusbus ko ka ni Ellie, kinasaritak ti asawak nga agabrodak manen, kat pinalubusan nakmet, iso nga adak ita dito'y Taiwan. Makonkonsensyaak, gapo iti naramid ko. Kat panggap ko nga ipudno kanipining ti amin, ngamjak amuno kasano arugyak, kan maamakak iti posible ang mapasamak, no bidang laeng. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Meliton. Meliton, pagayam ko, awan ti sabali ababalawam no saan asika. Panunutom anaimbag, nagsayaat kan nagulimag ti pamilyam. Ngam si ka amismo tinagaramid iti pamuspusan, tapno nakastrek ti dakas apagteng iti pamilyam. Nagasat kapay kitdi ta saan anadadaal ti estado yung agasawa, no naamuan ko mati asawam ti naramid mo. Saan ko nga ibagbaga nga amin akas ka ni Ellie kat dakas pagayam ko. Ngam panagkunak kat natumpungam dagitay talaga ama nga lilaw at tao. No may papan iti panggap mo amang ipudno iti asawam iti amin, adakan ka dayta. Ngam masapol ang nakasagana ka iti anyaman a pagbanagan na. Agpaay ko mga rod aleksyon kan ka tinapasamak, tapno demon tunlaukan iti kalukwan, tinaulimek, a panagbiagyo iti pamilyam. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti pannakikuyogyo, nagsardeng daytoy a kapitulo, ngam intayon manenti sumaruno nga istorya, saan yo alipaten a sumurot.